Silaten Isip. Kuya, mambana sa bale, din jo kapalo mangice untuk kapara mertua yang ada di dunia nang kaya, untuk mentua yang ada di dunia ko hati boring kice kana Kalau kami memandang minantu tu jangan dibeda-bedakan, jangan dipandang kayo jo bansainyo dan kice kana beko mangice dan badoso dan karanggae. Yo untuk mintu-mintuo, untuk ama-ama, untuk apa-apa, pokoknya yang ala paminantu lah pokoknya. Ring kice mana? Atau untuk calon-calon mintuo ring kice mana ya? Kung mamanaden sa paleh jo kapalo, kwa doyo ng kapalo na lain kapalo siya ni maswa mamanaden. Kalau kami minantu tu jangan dibeda-bedakan ama ceden mintuo ya, jangan dibedakan. Kalau dah ado kwa minantu nang kayo basanjuang. Dapat ko minantu ng bansay ko kwa alun tibo masway ka rumah le kwa ka rumah pintu ka pintu ko ya laman chali ereng bantu ka minta bare ka bantu ka minta bantuan sajo ijan lah dibeda-bedakan lagi cek mana ada ko den kicek den be celote mo de ko bakicek le malawan ka mintu yang ada di atas dunia ko den kicek mana tolonglah minantu nang kayo to alun salamunyo ka kayo inda inyo le ko alun tantu le antah nang bansay nan hino bay no ko minantu na kama na mausakan no biswa la tuo nang ka maurus awa biswa la tuo idwi ko anak tahu do le tarak tingaran tu o ama mintuo ko apa mintuo gay la kalau tibo minantunya nang kayo yo maswala na yo babangga-banggakan basanjuang ka urang tibo minantunya na bansay tibo man nanti na bansay na do pabagunjang ka orang apa jay koy semacam ijan sampai untuk mintuo ko nang kichana untuk calon mintuo kay na usah le mo deto le teranga to ko dem ngici elo ko untuk pengajaran jo ko walaupun wala tuo harus diajar pelajaran bisa lo barajau dari namun mudo biar wa ka bakice me ko wala tuo nak paru liaja ndak salah banyak kini na mengadu awak ko minta awak bansay kini ko di ino-inonyo datang ke rumahnya ko kicik minta bareh jo dimintu tu kalau tibo nang kayo beko kuah di sanjuang balu elokkan mani muluian tibo na si bansay beko nak do marasay asau nyiri dah puai dewa ako dewa bansay tu nak do ko do kalau nak di bakarajo ko dipakai ceknya dimintuo kalau nama piti ko ya banyak piti nak do le do basanjuang tarweh jangan dibeda-bedakan nang kayo ko lang tantu ka kayo salamunya nang bansay ko lang tantu na nang kabansay salamunya roda ko maputa mintuo la ni kice nga mintuo mo dito adin ko aga-aga apo de mamwe maja untuk mintuo yang sayang kami nantu na kayo pado minantu na bansay ko kalau datang tu assalamualaikum maknya mangayo kalian kamari le nak do bare nak do piti do lo na lacawan tu itu tu di pagunjang-kunjang ko orang ko iko segala macam justru kalau bapiti habeko ko ado anak minantua bansay itolong ya ijan kanaya la bapiti tu bagiah lo nyo di depan ninyo lo bagiah ko batolong jo basa nyo sanjong li derake minantu na bansay ko ijan sampai taibo ati minantua biswa ko lang tantui duit kale do mano minantua na bansay tu biswa nang kamausano la tuo biswa nang kamangamehi wa la tuo biswa lay taranga di mintuo sa dalah nyo ngi cek mana ko ado beko minantu na bansay aco di no mintuo acali ang video rin kayo den agya pangajaran abiswa datang seteru tu lamasing kaki tu siya amo minantu nang kayo tu namusan jiji lay kalai nya tu apalya na si bansay ko naka minantu na bansay ko naka musan nyo na namuan nyo dikiche mana lay taranga tu no sari beda-beda kami minantu tu lay anggap sa nyo samu jan nakwa jan di beda-bedakan dan kicik mana tu banyak orang nak mengilu bantu tu tak mentuo ya antian lah tu lai jadi bau je lai anamu tu yang dari tesok kalau made itu taruh itu kebanyakan ndak sadalah mintuo bantu tu ya kebanyakan mintuo made tu kalau nang kakayonyo sayang basanjuang kalau nang kabansay dihino dipagunjangkan ke orang ibotinyo iswa ko tuo seteru wa lambah tulang ko ba penyakit terletak tabi ciri minantu na bansay ko lang kamusan picayo la kaden jangan picayo lo kaden lah ko matambah dulu ni mantu ko makasui dan yakin lah banyak contohnya tu sakit terletak tabi ciri
Na mausan siya, minantu naman sa ko nang kayo, kamu may do alergi tangannya tuh, kamu itu do. Tuh, jadi tak tolong mana ada dia, minta tolong mana den. Ko iko silanya la sopan ng icek ko de majaran tuwo tibuhnya ng iceknya. Yo, ko mohon maaf sen kwa mantu na nadore te dunia kwa. Yan sakit lo tiga dena. Kalau sakit ati kaden ada ng icek ko berarti yo itu parang itu lah. Ko ida. Tibo na magsay, madwa ka maminta sen tabi. Mancali ereng. Tibo nang kayo ni bila pulang. Yang iko nang dirantau piti. Tibo ya ndak bapiti nak do mancali ereng, mancali masam. Di rumah dia tua piti itu long menantua.